Bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Nos ta back. Nos ta atrobe den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabierne. Awe ta djarason, no, Boris? Awe ta dia di compa raton ta sinta den balcon ta laba su cason. Señornan, nos ta ei cu e noticianan di deporte pa bosnan awe. Nos tin un cantidad di deporte, noticia cu nos a compila pa trece pa bosnan. Nos por cuminsa, ey, laat mi manda un saludo pa Erika Mercera. Erika, feliz dia pa bo, pa Feliciano tambe. Ta manda un saludo pa Tanchi Glenda. Tanchi Glenda dia ta scucha nos tur dia, enton mi ta manda saludo. Saludo pa Tanchi Glenda. Tanchi Glenda ki ta traha un bolo di frigidel, no? E miyon bolo di frigidel ta haci cu Tanchi Glenda bo ta ñe. Para ketu. No ta propaganda, Feliciano. Ta e berdad mi ta bisa. Miyon bolo di fri-, ta mi ta come bolo di frigidel. Mi sa por ta, ora mi bisa, ora mi bisa Tanchi Glenda ta traha bolo di frigidel cu conai. Para ketu, mi sa mi ta traha un bolo frigidair, por ta pronto nos traha bolo frigidair pa nos come ki dena, ho mende, prome ku Feliciano bin bek. Boris, tin hende na porta segun mi, mi lu, no, no, nos kere ku tin hende na porta, mira di lus kora un sende woi, no, no, kere lus a sende ta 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 bolo frigidair a yega kaba. Djis manda saludo, bolo frigidair ta yega. Luego tanchi Glendon. Señornan, nos tin kantidat di deporte. Ayera ta tin e wega balido pa Kopa FFB. Awe ta Kopa Broertje Janga. Nos tin kantidat di informashon pa nos kompartí ku bosnan. Nos ta ranka sali. Nos ke kòrda tur hende ku torneo di sòftbòl internashonal ta bai kuminsá Den Chacos aki e ta bai cuminsa cu ta mañan ta djaweps. Si nos comprende cu e ta bai cuminsa. Yera nos a pasa un cantidad di e informacion, nos ta djis repasa riba dje pa boso sa kico completo tin ta bai sosode den softball internacional torneo Russell Chino Helmand. Nos a bisa ayera cuanto hende, cuanto ekipo ta participa den e parti masculino open, damas di 35 plus, masculino di 40 plus y tambe masculino di 50 plus. Esey na e weganan ta cuminsa mañan, shona, mañan. Mañan tin dos wega ta tuma lugar, mi ta bisa bo nan fecha pa bo inke den bo programa. Nan ta bay tuma lugar na Station Jossy Boekhoudt. Ballpark. Te weganan ku ta tuma lugá mañan kuminsá for di shetor ta New Angels kontra Yellow Birds. Nan ta di e kategoria di damas di 35 plus i bo tin La Sonrisa kontra The Energizer. Energizer. Esakinan ta den e parti di maskulino open. Na vèlt di Jossy Boekhout Ballpark mañan e torneo dediká na Russell Chino Helmand ta kuminsá. Partisipashon di Aruba, Kòrsou i tambe Boneiru. Anto aha Hulanda tambe so mi a mira e bandera di Hulanda aki mi ta bai bisa Hulanda tambe ke men di bo tin Boneiru, Kòrsou, Aruba i Hulanda ta partisipá den e torneo di Softball internacional. Tambe caminda di bai bo mester e tin caminda pa bai. Tambe nos ta bolbe recorda bosnan cu Concabon ta organisa nan careda di Playa Rincon. Esaki ta edicion number 40 pa esunnan no te no te. E ta dia 30 di april un distancia di 17 kilometer y e ta special pa e coredornan di Edatnan di dieseis aña bai ariba por partisipá den e kareda aki. E inskripshon ta sinku dòler pa persona pa bo kore individual, anto 20 dòler pa bo kore den grupo. E grupo mester ta di sinku persona, so así di ta di sea sinku persona si ta kore den estafeta. Nan ta kore un total di 3.4 kilometer, kada ken, kada un di e koredornan den e grupo ta kore 3.4 kilometer te ora ku nan yega final aya na Rincon dia 27, no, 27 no, 30 di april, dia di Rincon, den luna di Rincon. Informashonnan nos bo ta haña nan serka Iron Rosario. Djasa djabièrnè nos ta bai tin Iron Rosario ta bai papia mas over di e kareda aki e e parti di inskripshon kuminsá ta djabièrnè sinku or djatardi pa shete or djanochi i djasabra tres or djatardi pa sinku or na Indebon na Kaya Amsterdam. Bo por inskribí pa partisipá na e kareda aki. Kompetí den e karedanan aki pasobra tin premio, tin premio. Anto si bo ke haña mas informashon for di awor aki, Bo nota e number, bo por yama e number di telefòn 700 7144. Esei ta pa bo kei informashon pa bai kore kareda di Playa Rincon i gana premio. Esei ta dia 30 di aprel, anto djabièrnè nos tin e nenan di Con Kampon aki den programa Iron Rosario pa nos papia un tiki over di kareda ei. I pa tur hende sa ki ta bay pasa. Ayera, ayera na Rincon tabata tin tremendo partido di futbol balido pa Copa FFB. Ayera e muchanan di Uruguay cu m'a trainan djaluna tardi, m'a duna nan un par di training chikito asina aki, experencia, duna nan un par di cos. Anto e parti pa nan a bay gana di Ariba Peru. Mi ta Ariba Peru mi ta ta of mi ta. Awor mi ta ku Independiente si. Riba Peru om. Uruguay a gana riba Peru ku skor di 4-0 danki na e training ku mi a yuda duna, e granito ku mi a yuda duna djaluna tambe. Asina rayenan i muchanan a keda kontentu di por haña un bon training serka mi persona pa nan por a gana di ariba Peru 4-0. Mi a opta pa no bai e wega ayera paso ora mi bai wak e wega Mi kurason ta bati ariba Peru, anto e ora e kos ta bira un poko difisil pa e muchanan di Uruguay. Saludo pa Ray Marta, un saludo pa Tobon, tambe pa Rendel Bernabela ku a permiti mi un ratu, a duna mi espasio ku mi por a train e muchanan di Uruguay un ratu. Danki na tur e hobennan di Uruguay tambe, Uruguay Titans, ku a laga mi hasi esei huntu ku nan. I nos lo bai sigui ripiti ele tambe, pasobra tin kos grandi na kaminda. Asina ei, e golnan ku a wòrdu di skor ayera pa ekipo di Uruguay tabata Pedro Dori. Ku a skor na di 40 minüt di wega el a skor e promé gol pa SV Uruguay bai ariba. Despues e mucha hòmber ki ku ta primintí masha hopi mes tobon ke sa di dje mas tantu e ke pa duna tur ku tin. Anto ayer el a bai pa duna tur ku tin tambe den wega ta Jurnet Clara a klara e wega ku dos gol. Na 83 minüt el a hasi wega 2-0 i tambe na 88 minüt el a hasi wega 3-0. Anto despues un ratu asina ki nèt na 90 minüt tabata Kayden Domacassé ta esun ku a hasi wega 4-0 pa e muchanan di SV Uruguay Titans den Kopa FFB. Nan plan ta, nan meta ta pa nan yega final e aña aki di Kopa FFB, bira kampion i tambe pa bai wak ku nan por kue e otro un kopa tambe ora ku nan enfrentá e kampion di Boneiru den kop Super Cup ta den futuro. Dan un felisitashon na e ekipo di SV Uruguay ku nan partisipashon den nan kompetensia den Kopa FFB. Nos wak ki mas nos tin, nos tin tambe e e bo a manda kopa nos aki Kopa Broertje Yanga ta awe nochi shonan. Ta tin un confusion nan ta kere cu ta djaweps cu con shonan ta awe ta 24 anto ta awe e gran clasico di futbol den bario di Rincon ta bay tuma lugar. Pero den fin di siman ei djasabra ei e dos ekiponan ke topa otro kaba na vèlt pariba den un wega kaminda nan a batayá kontra otro pa e kopa di Silvio Mercera. Einan tabata e ekipo di Vespo ku a gana e e kareda òf e wega ei di Real Rincon na pinalti. Asina nan a bai ku e kopa bunita di Silvio Mercera. I awe nochi Ekipo di Real Rincon ta enfrentá Vespo, e ta bai bira e revancha di e dos di pare Real Rincon kontra Vespo. E wega aki ta programá pa kuminsá ocho or di anochi en punto den Stadion Antonio Trinidad. Un saludo pa Tio Pepe hom. Tio Pepe yama puntra nos kon ta nòmber di e stadion pasobra e ta tende mi bisa tur ora James Pablo Kroon. Pero la mi bis'el no ta no ta stadion su nòmber no ta na nòmber di James Pablo Kroon, pero mas bien e yerba nos ta bisa den nos narashon a tene no ta gusta pero te ami ta bèrdat mi ta bisa ta asina e ta tur e vèltnan tur e terenonan ku tin yerba bèrdè bèrdè riba nan ta di ta James Kroon A hasi lo máksimo sakrifisio kon ke el a hasié ta importante. Echo ta, e terenonan a haña yerba bèrdè, nan ta bèrdè bèrdè, anto ta p'esei ora mi ta nara futbòl mi ta bisa asina aki, dal un pida pa nan tende? Ah ok bon, e bala ata pitaso, e pitaso dje arbitro Casey Coffey, e bala kuminsá lora riba e yerba artifisial ku ta bèrdè bèrdè na nòmber di James Pablo Kroon. Tienen ta gusta pero ta asina e ta. Bo comprende? Nos a pasa na e terenonan ayer mi a bai tene un bista na e ata otro cosa nan ta bai bisa mi aki cu tende rumannan mi ta pasa mi a pasa mi a bai veld di ATC ayera y mi si Rose tende mi a bai veld di ATC ayera. Un saludo pa Omar. Keller, saludo pa Omar Keller ku a notifiká nos algu ku nos a bai pa tuma kuenta. Ta tin un wega di partido di e muchanan di Unan ka hunga, si mi ta djasabra o ta djadumingu, e wega a para pa motibu ku e tereno, e arbitro ku mester a fluit e wega di e muchanan, pa siguridat di e muchanan e no a fluit e wega. Debí ku pase ta tin un repi di e yerba artifisial bèrdè bèrdè ei, no ta bon pegá i e tabata un peliger pa e rèfri laga e muchanan hunga bou di e kondishonnan ei. Anto pregunta ta bin, ta ken a kontrolá e terenonan? Ta ki ta pasa ku e terenonan? Ta nos mes ta daña e terenonan? Mantenshon, no tin mantenshon dje terenonan. Si bo wak bon, mayoria dje terenonan henter dia bo ta pasa, si tin bia tin kaminda bo ta haña ta kachó ta riba tereno, buriku ta hunga bala riba tereno, muchanan tambe ta hunga bala, sinkuenta plus ta riba tereno, 35 plus ta riba tereno, ekiponan di FFB ta train henter dia riba e tereno. Para tambe ta sinta riba e tereno, ta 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 tur, ta bira kita henter e mundu, ya nos pone asina ke nan ta bai keda kontentu, henter e mundu animal ta hasi uso di e terenonan, pero shon na e terenonan mester haña rosea, nan mester haña mantenshon. James Pablo Kroon a trende, ata sorry, a lubida ku James Pablo Kroon ta diputado man. Saludo pa James Pablo Kroon. Nan ta bisa nos ta hasi politica aki. Wak aki bo ta mira. Wak aki bo ta papia. Kita vision, kita vision di deporte pa Boneiru, e gobierno nobo. Laga nos tende algo no. Bo no tin mester bini den nos programa bin bisa nos. Bo por bai den, ta come con nan rueda di prensa. Djabièrnè tin informashon ku tur e nan explika no pa nos sa no. Nos ta skucha, nos ta skucha. Bo ta ke bin kinen pasobra mi mester manda. Nan a bisa nos nos tin ku manda mail ku yen ko ku ko ku konai. Mester manda mail ku pregunta pa wak agenda, wak e ora di kome ku yen ko ku konai. Wel di mester di asina si ta un molester pa bin den e programa di deporte ora ku nos ta presenta deporte bai den rueda di prensa nos ta skucha anto nos den rueda di prensa nos ta notula anto den nos programa di deporte nos ta splika nos oyentesnan nos televidentesnan ki ta vision di deporte di nos gobierno dinamiko. Un saludo pa diputado Angelica Cicilia. Ta Angelica yama? E diputado yama? Angelica Cicilia. Un saludo p'e. No, no, pero no ta diputado di deporte si no. Pero e gusta deporte, hom. Angelica Cicilia ki ta gusta deporte. Sí, shonnan, nos sigui, nos wak. Kòrda bon e wega di Federashon di Futbòl di Boneiru ta awe, di Federashon di di Kopa Brucha Yanga ta awe nochi. Entrada ta sinku dòler pa hende grandi, tres dòler pa mucha, ke mente ta parse nos e mesun preis ku ora ku tin weganan di FFB. Bai Stadion Antonio Trinidad, shonnan, bai wak e wega di Kopa Brucha Yanga aki, pasobra e ta en konekshon ku selebrashon di Dia di Rincon. Luna di Rincon. Asina. Bo sa kua, kua ta e di, kon yama e di kuater luna di aña? E di kuater luna di aña yama Rincon, no? Ah, si. Januari, februari, mart, Rincon. Aha. Nos ta manda un karta pa no kambia nomber mesora di aprel hasiel Rincon. Mucha Rincon mi tambe ta. Un saludo pa tur e famianan den bario di Rincon, amigunan den bario di Rincon. En grande hon, nan ta celebra. Otro noticia di deporte cu nos tin pa nos hendenan ta, esaki ta interesante, Aruba Open 2024 IPSC Level 3. Esaki ta tuma luga april 27 pa april 28. Di aña aki, dieseis exciting stage, handgun and PCC, e koki ta tiro, e e, tin un adoi bala na no, ata koki, a mi no bai tira. Tin un team di di tiramento, shooter, nos wak Aruba Shooters ta organisa e evento aki, enton nos tin nos tiradónan na Boneiru aki tambe. Nos tin nos tiradónan na Boneiru ki tambe ta bai partisipá den e Aruba Open 2024. Mañan nos ta bai hiba un entrevista ku e persona ku ta bai representá Boneiru den e Aruba Shooters aki den Aruba Open 2024. E ta tuma lugá di 27 pa 28 di aprel aya na Aruba. Anto Boneiru tambe ta bai partisipá. Nos tin hende ku ta tira masha bon mes. Nan ta bai washi kemba, nan bai tren tira, tira master mes. Mi konosé un mucha hòmber ku ta yama, segun mi ta Watty de Palm lan aki tambe ta tira. Den deporte di tiramentu. Tremendo hòm. Nos ban wak esei ta es dia 27 pa 28, dos dia so. Pero tur el a ser di éxito pa nos participantenan cu ta bay competi aya na Aruba den e Aruba Open 2024. Y mas nos tin ki nos pasa un par di cos internacional of interinsular. Nos keda riba e parti di, amo mira ya na Curaçao nos ta nan ta pone un yerba berde, edelgras riba Curaçao Airport Venue y nan a bata bay haña e futbolistanan grandi ku nos konosé mundialmente manera Romario da Sousa nan ke tur ta bai ta na Kòrsou huntu ku Goicoechea, nos a komprendé Patrick Kluivert, Seedorf tambe mi a komprendé ku ta na Kòrsou, Rene Higuita, tur ta bai ta na Kòrsou ya den un tremendo evento di e leyendanan den futbòl. Di mundial ku nos a mira un ariba televishon antes mundial i tambe diferente de e torneonan grandi organisá pa FIFA i tambe pa e klupnan di nan paisnan tambe aya na Kòrsou. Tin algu interesante ku tambe ku ta tumando lugá tambe na Kòrsou ta tin dos representante di CFU ku ta na Kòrsou. Esaki CFU ta e Caribbean Football Uni ku ta na Kòrsou pa nan wak ku negoshando pa Kòrsou por haña bira sede di Club Shield, konosido torneo di Karibe ku kaminda nos ekipo di Boneiru tambe sa partisipá, Real Rincon. Nan a inskribí pa nan bai partisipá, pa nan bai kompetí. Ta p'esei ora hende na, Boris, ora ku hende na papia kuenta di Real Rincon a manda buska refuerso na Hulanda pa bin hunga buelta di seis ku konei, no, nan komprondé Real Rincon bon. Real Rincon a reforsá su ekipo pa nan bai, kon yama e ku aki? E Concacaf Caribbean Club Shield. Ta drechando nan ekipo pa nan bai partisipá pasobra e biaha aki nan di nan ta bai pa bai tuma dies nada no. Nan ta bai pa duna bataya. E men di, so biaha pasá nan a bai bai tuma dies nada. E men dies nada na e ta konosí den nos futbòl aki tambe no. Dies nada, diesun nada, diesinku nada. Na Real Rincon tambe bai Concacaf bai haña dies nada. E kos ta normal den futbòl hombre. Segun mi aya afó tambe nan ta tin ora tin ekiponan tambe ta haña goleada masha mawos mes. Pero en todo caso Real Rincon tambe ta bai partisipá den Caribe Club Sheet. Nan a inskribí. Anto e chèns ta grandi ku e sede por bira na Kòrsou den luna di yüli pa e ta eksakto pa hendenan ku ke bai Wak esaki ke men kuminsá plania e ta tuma lugá di binti 25 di yüli pa kuater di ougùstùs. Ke men si bo ke kompañá Real Rincon, si Kòrsou bira sede, pone e fecha nei riba bo kalènder, anto kuminsá plania pa bo bai apoyá ekipo di Real Rincon aya na Kòrsou si Kòrsou logra negoshá bon i bira sede di e torneo di Club Shield. Esei ta na Kòrsou. Nos wak ki mas nos tin. Nos tin ki notisia mas nos tin aki. Nos a bisa bo kaba ku Kopa Brucha Yanga ta na Rincon, den Stadion Antonio Trinidad. Ata un notisia internashonal interesante aki. Futbolista iraní Suspendé pa brasa un dama despues di wega. Bo por maginá bo si bo tin ku keda suspendé un wega na Boneiru ki na na Bore? Ta henter e timi futbòl ke mel no ta bai tin futbòl paso no futbolista nan ta gusta brasa hende muhénan. Ora nan tuma bala bo ta bo bai wak stadion bo bai stadion bo ta mira nan to. E damitanan ta bin nan ta gusta nan ta brasa e papinan. E hungadó i bala nan ku te tap un wega di suspenshon no na esei ta sosodé na Irania na Irania no na Iran e ta sosodé e ke men di ora e futbolistanan brasa e fanatikonan konta ku nan daña un wega di suspenshon anto plus nan daña un but di 4600 dòler si ta na Boneiru nos no tin futbòl. Anto nos tampoco no por nada, solamente mira Boris ki ta na tambe ta cana brasa no no Boris ta brasa no no e fanaticonan tambe ta bin brasa e e team naradornan. Anto para Boris? Nos no ta gaña no, si mi ta gaña puntra Ibis Rose. Nan ta nan ta brasa nos hom. Nan ta brasa nos ora nos ta nara futbol, nan ta masha contento cu nos transmisionnan. Nan ta sinti nan kontentu, pero awor aki tene kuenta si si nos ta na Iran, konta ku nos ta haña wega di straf ku bu tambe. Feliciano lo tin paga hopi sèn. Ora nos bai live stream, anto nos ta kana brasa hendenan. Ozaini Alves, nan ta ke nan ta e informashon ki ta bisa ku Ozaini Alves por ta bèk den fin di siman. El a sali kayente den weganan di beisbòl di Liga Grandi. Ta bati hit sin fin, pero despues el a bin leshoná ku a impedié ku e no por a sigui bati su hitnan, pero nan ta verwachté den fin di siman ku el e ta bèk p'e sigui bati su hitnan. Nos tira un bista, nos ta wak e oloshi, nos tin otro informashon, nos wak kon a bai ku basketbòl, tin kantidat di wega di basketbòl ayera, tambe den NBA. Un saludo pa Nos tin un saludo pa manda un saludo pa Perro Caliente amos. Sonche amos, Sonche Chirino, Perro Caliente. Kon ta bai amo? Kon kos ta bai? Kon a bai ke team e ekipo di bo den NBA? Ryan si ta yora amo. Saludo pa Ryan Marta tambe. Ayera laga nos wak e weganan den NBA, den e playoffnan ku ta hungando na e ayera. Ayera ta tin Timberwolves ka gana di Suns ku skor di 105-93. Bo ta tin Bucks ta pèrdè kontra Pacers 125-108. E nos a papia hopi awe. Poi un poko awa, Boris, mi ta kansa bo Boris. Poi un poko awa. Ora bo tende glu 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 nochi ta awa nos ta bebe. Tambe tabata tin e wega ku a tuma lugá entre Mavericks kontra Clippers. Mavericks a gana ku skor di 96 pa 93. Esei ta weganan ku a tuma lugá ayera. Tabata un total, tabatin, sea, e weganan a tuma lugá, unu, dos, tres wega a tuma lugá ayera. Anto awe ta programá Celtics ku ta dilanti den e serie kontra Miami Heat. Boston Celtics ta dilanti riba ekipo di Ryan Marta. Awe nan ta enfrentá otro atrobe den e di dos wega. Nos haña awa pa nos bebe aki. Nos tin tambe e wega pa awe. Tambe tin Thunders kontra Pelicans. Tambe ta hunga kaminda te ekipo di Thunders ta dilanti den e seri 1-0. Bo tin Orlando Magic kontra, no, esei ta mañan, Cavaliers. Esei si e ekipo di Cavaliers ta dilanti den. Nos ta bin ke wega eseinan mañan pa busnan. Nos wak awe ta e tres weganan ei tin. Kos ta interesante den basketball tambe di NBA aya na Merka. Nos wak den Major League Baseball kon a bai ke weganan promé ku nos sera pasobra awe si nos ta sera un tiki trempan asina aki pasobra bo mester sa nos tin ku traha. Nos ta traha si pero tin hopi kompromiso. Nos ta hasi otro kosnan, nos hobby, nos ta gusta deporte, nos a hasi ama lanta mas gusta deporte. Anto bo mester ora ke edat subi tambe, ku pianan ku spirnan por move masha mas, ta boka mes tin kuminsa papia. Beisbòl di Grandes Liga, nos wak kon a bai ke weganan ayera. Ayera tambe ta tin un bastante wega ke a tuma lugá den beisbòl di Grandes. Nos a pasa rápidamente riba nan e skornan. Di diferente weganan ku a tuma lugá ayera bo tin Guardian ku a dal Boston Red Sox ku skor di 4-1. Bo tin Cincinnati Reds ku a gana Phillies di Philadelphia 8-1. Pirates ta gana Brewers ku skor di 2-1. National Washington ta pèrdè kontra Dodger di Los Angeles ku skor di 4-1. Devil Rays ta pèrdè ku Detroit Tigers 4-2. Yankees, e team di Robbie de Jong. Robbie ta skucha nos deporte aki tur dia. Un saludo pa Robbie de Jong, saludo pa Micho Boekhout nan. E yama nan ki ta Yankees nan tambe. Mi tambe ta Yankees. Si, mi tambe ta Yankees. Pasobra el a gana ayera no. Mi ta manera bully wou. Teamnan ku gana so mi ta. Yankees kontra Athletics. Yankees a gana ku skor di 4-3. Robbie de Jong ta kontentu paso Yankees ta bai bon e aña aki. Yankees ta bai hopi bon e aña aki. Atlanta Braves ta gana Marlins skor di 5-0. Twins ta gana White Sox skor di 6-5. Royals ta gana Blue Jays skor di 3-2. Chicago Cubs ta dal Houston Astros 7-2. Cardinal San Luis ta dal Diamondbacks, no, ki koe kens mi ta papia aki. Diamondbacks ta gana Cardinals ku skor di 14-1. Mene den beisbòl bo tende skornan aki, 14-1 ta ta skor di beisbòl, pero den futbòl bo tende 14 pa 0. Sí, tin un konta bon ei. Rangers ta pèrdè ku Mariners. Seattle Mariners ta gana ku skor di 4-0. Rockies ta dal Padres 7-4. Angels ta gana Orioles di Baltimore tambe 7-4. Anto San Francisco Giants ta gana New York Mets ku skor di 5-1. Esei ta e weganan ku a tuma lugá ayera. Awe nos tin Cardinals ta enfrentá Diamondbacks dje segi ratu 5:45. Bo tin San Francisco Giants tambe ta hunga 3:45 kontra New York Mets. Bo tin Orioles kontra Angels, Guardian kontra Red Sox. I bo tin Pirates kontra Brewers, Cincinnati Reds kontra Philadelphia, National kontra Los Angeles Dodger, Rays kontra Tigers, Yankees kontra Athletic, Atlanta Brave kontra Marlins, Chicago Cubs kontra Astros, Twins kontra White Sox, Royals kontra Blue Jays, Rangers kontra Mariners i Rockies. kontra Padres. Ke men di hendenan ku no tin nada di hasi keda kas sinta wak beisbòl di Grandes Liga. Si bo tin ku sali asi pafó bai Rincon bai wak futbòl di e dos gigantenan di Rincon ku ta Vespo kontra Real Rincon den Kopa den Kopa Brucho Yanga. Si ta awe awe nan tuma ku otro ei aya den bario di Rincon. Nochi bo konosé Mari? Bo konosé Mari? Mari Mari ke kasa no. Huh? Mari ke kasa. Esun el a kasa ku grandi. Esun stinky tambe. Mari kasa el a divorsia el a kasa ku bieu. Despues el a divorsia el a kasa ku stinky. Mari ki si. Ku ke el a kasa prome? Mari ku ke el a kasa prome? Segun mi ta Mari ku grandi kasa prome, despues el a kasa ku bieu, despues Mari a kasa ku brieu, anto despues na ultimo el a kasa ku makamba tambe. Sea, e makamba bai trabou, el a yega burachi, kansa, en baña mes e ta tole stinki stinki, nan di Mari a kasa ku stinki tambe. Mari ku stinki a kansa. Shona, nos ta keda te akinan ku nos notisianan di deporte. Keda pendiente pasobra nos ta koriendo e terenonan di deporte pa nos mira nan kondishon. Tin un aktividat ta tuma lugá na na e tereno di bala den den playa ei. Ora bo ta bin for e aeropuerto na e ora bo bini ku na e no antes bo ta mira un stadion, bo ta mira e stadion. Awor aki bo ta mira container, haf di container òf ta òf ta ami no sa ku ta haf di container. Almacenahe di container. Container of cu ta un santana di container. Almacen, almacen. Un almacen di container tin nan. Ok, pero tras e containernan shon nan tin un actividad ta tumina, tuma, tuma lugar riba e tereno bashí. Ke mesunnan cu ke bay bishita por bay wak e actividad di nos muchanan. Tur mainta nan ta tuma lugar na e tereno patras di e haf of almacen di container. Shonnan, nos ta keda te aki. Mañana nos ta bek den nos programa di deporte. Punta Blanco Chicken Farm, Kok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 oyoko! Tres galiña! Of e por ta gai tambe pa dies dòler aya na Punta Blanco Chicken Farm serka Wing Webu. Einan bo ta haña tres galiña pa dies dòler. Galiña gai kon ku bo ke bo yega pidié nan ta duna bo tres pa dies dòler. Anto bo benta nan den weya tur ta bira galiña stobá, nan ta bira galiña hasá, nan ta bira galiña di smor. Ki ta gai ora galiña ta galiña ta den wea. Asina ei, si ta na Punta Blanco Chicken Farm, bo por yama nan na number di telefòn tambe pidi nan ku ta shete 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 sinkuenta diesdos òf bai personalmente aya nan na Punta Blanco number nobenta einan bo ta bai buska bo tres galiñanan pa solamente Dies dollar. Tambe nos tin, laga nos mira, Omiras! Ey, ey, awe Omiras tin su cumindanan crioyo manera semper. Masha dushi mi un saludo pa Omar cu henter famia aya na Omiras Snack. Awe nan tin lasaña pa diestres dollar. Masha dushi mi. Poco dia no, masha, poco dia mi a come lasaña no, masha dushi mes. Awe ta mira aki mochi di gristelchi fresco fresco di laman afo. Diesun cincuenta dollar bo ta ñe. Balchi di buni, tremendo, 11 cincuenta. Chicken cutlet pa 11 dollar, anto es famoso sopi di cabrito pa reketo. Aya na Omira Snack bo ta haña nan tur, bo por haña ele cu sea aros blanco, aros moro, batata fresco asá, batata fresco hala sea su so, Òf ku spinashi den dje i tambe bèrdura herebé òf salada bèrdè bèrdè. Awe ta dia ku nos, ami, Renny Winklaar, nos ta bai dal un mochi di gristelchi anto ku bèrdura. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or mainta te ku 5 or djatardi. Omeras ta bende bo for di 7 or mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar. Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shonan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta pa yuda. Nan ta ofresé loader, bobcat, truck. Si bo limpia bo kurá di kas, Roderick ta pa yuda. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens, situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé acrylic gel nails, biap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe por yama nan pa sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium. Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi. Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan. E ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miho variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie. Bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi cosno beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake y seafood, Johnny Cake y carco, Johnny Cake cu rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie. Bra bra brum brum, bo ta cla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra brum brum. Re mai lo eh, anto mai lo eh. Re mai lo eh, anto mai lo eh. Re mai lo eh, anto mai lo eh. Re mai lo eh. Kushi Maria ta pidi mas. Re mai lo eh, anto mai lo eh. Re mai lo eh, anto mai lo eh. Marei luanto, luanto, ma marei. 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 Oh eh. Oh eh. Oh eh. Oh eh. Kasembe lua mayega eh. Tashi Maria tawapa eh. Kasembe lua mayega eh. Tashi Maria tawapa eh. Kasembe lua ta reclama. Kushi Maria ta pidi mas. Kasembe lua ta reclama. Kushi Maria ta pidi mas. Re mai lo eh. Anto mai lo eh. Re mai lo eh. Anto mai lo eh. Marei luanto, luanto, ma marei. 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 Re mai lo eh. Anto mai lo eh. Re mai lo eh. Anto mai lo eh. Re mai lo eh. Ria, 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 ria que sereno, e botiche teremos y a perder su bolina. Ria, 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 ria que sereno, aquí Maracaibo, Ria, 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 ria que sereno, e botiche teremos no a perder su bolina. Ria, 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 ria que sereno, aquí Maracaibo, Ay, ria, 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 ria tur su vela nan. Bolívar con su espada aguanta su tripada. Ria, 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 ria que sereno, aquí Maracaibo, Bolívar, Den Den di Maracaibo, Bolívar está tratando de botiche teremo por llegar a su destino. Ay, botiche teremo, a llega a Maracaibo, Bolívar a su turno, a domina su barco. Hasta Bolívar den su voto, ta siguin ang destino. Isaac di Maracaibo, a pasa pa historia. Botiche teremo, Bolívar va y Colombia, allá na Santa Marta, Bolívar laga mundo. Ria, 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 por su velana, Bolívar con su espada aguanta su tripada. Den Saki Maracaibo, Bolívar está tratando de botiche terremo por llegar a su destino. De botiche terremo a llega a Maracaibo, Bolívar a su turno a domina su barco. Hasta Bolívar den su voto, ta siguen ang destino. Isaac y Maracaibo a pasa pa historia. Botiche teremo, Bolívar va y Colombia, allá na Santa Marta, Bolívar laga mundo. Cada ave tiene un manice Turmanice tabin yo ayer a cuchimbes No ta fácil palubide Aunque ayer sempre vainos por si adiche Nunca tapón pa queda garra Nache si que manice Conmigo manice Boneriano nan generoso en relación Preshon di suministro di awa, awa bruin i òf preshon abou, djabièrnè 26 di aprel di ocho or di mainta te dos or djatardi den e bario di Sabadeco, kayanan Sabadeco Crown Court, Crown Villas, Crown Keys, Crown Ridge, Crown Park i besindario. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkombeniensia. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkombeniensia. Web ta pidi su diskulpa, no. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkombeniensia. Un sangura pica mi net na mi man. Un sangura pica mi si net na mi man. Y awor mi curpa a cuminsa grawata. Y awor mi curpa a cuminsa grawata. Mas sinti un keitura. A cuminsa menasa. Den ti pio vida. Sangura ta aumenta. E por si bu malu. Riba cama benta. Cierto caso di dengue. E por ta hasta mortal. Y un grawatashi. Cu tin mi cansa. Pa preveni sangura. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. di Rincon ta na caminda. MCB ta celebra hunto cu Rincon. 35 aña nos a wapa hunto. E luna di april t'esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando 35 aña Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Mantene cultura bibo den cuadro influencia. Boneiru ban uni y celebra. Rincon pabien. Biba Rincon, Rincon pabien. Biba MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi, limpi. E kos di sushi aki, Selibon ta dominá. E ta hasi su parti pa sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta òf tira den e sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. No ta importá si bo ta grandi òf chikí, redusí, reusa i tambe resiklá. Awor ta ora hasi bo voz, tira sushi, den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Mainta merdia, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largu, a konkistá mi kurason. No ta pa nada ku Boneiru i Antia, ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubidá ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Notisia pa awe djarason 24 di aprel. Primer lugar mi ta pidi disculpa na nos invitadonan cu mi ta tin prome cu ta señora Elian di Roa. Nos a cambia nan cita pa awe pasobra nos ta den siman di na caminda, e no siman, ta tere luna aki ta caminda di Rincon. Mi ta kere nos tur ta di fiesta, cos ta mucho pisa. Lo no ta drenta den cabey hende tòg di aki sa fiesta nos ta kòrda riba dje. Nos tin nos seka nos komo invitado awe yu di e palanka, e pilá, e fundeshi di Dia di Rincon, Bubuchi Yanga. Bubuchi bon tardi bon bini seka nos. Bon tardi bon tardi damo na ochi tantu bo oyentenan ku tur hendenan ku ta mira bon tardi nos ta ei un bia mas un kaminda fuerte i dushi un luna to di hopi aktividat pa nos hendenan por disfrutá foral di nos kultura. Korekto. Mi ke kuminsá na felisitá bo ku bo grupo, ku tur hende ku ta yuda den Rincon pasobra bo manera bo semper bo bo humildes ta bisa no ta mi so, ta nos tur ta ta karg'é ku m'a tuma nota di diferente inovashon den es e luna aki. Esun ku a hala mi atenshon di mas tantu tabata ku a nan ta bisa bo kurpa ta bisti ta e Apertura di e luna, ku for di e kuater hukinan tur hende yega huntu den e krusada ei pa simbolisá union. Un kos impreshonante, mi kisas mi bo bisa bo mes ku ta igual ta sinti e otro, pero ami sintá pafó mir'é sosodé, un idea fantástiko. Awor Yapi a bisa ayera. Hopi tempu pasá, sinkuenta i piko aña pasá, tempu di ta tin verkennerij tambe a yega di hasi e kos ei den un sanguan parse. Pero esaki ta promé biaha ku mi dia pa rondó di dia Rincon ke lo tuma lugá, to? Sigur, sigur. E forma ei. E forma ei sigur, sigur. Ta algu ku tur e añanan ku mi tin fe mucha mi no a mira algu asina ei a tuma lugá, pero e ta algu hopi impreshonante. Si bo para ketu. I mi a drai mi kara rònt, wak hendenan rònt di mi, tur hende na awe wowo. Paso bo ta mira ègt kon ántes hendenan tabata baha for e kunuku. Esei si mi ta kòrda. Kon hendenan baha ku nan buriku, ku un tiki den nan kosecha, a kanta for e kunuku bai kas, pa nan bai kaba selebrá na kas. Anto bo ta mira den e hendenan, tur hende grandinan ei ku no ta ei mas. Anto e koe ta trese un emoshon masha grandi pa bo. Anto Vooral ora cu tur e paso den e cuatro skinanan net tin e cruzada ey cu no tin niun otro cruzada den Rincon cu ta asina recht riba otro cu tur a cana yega na ne mesun momento tocando diferente cantica anto despues di un rato tur a bay canta e mesun cantica anto con e resonancia di e cu e subi bay. Increíble. Increíbel, sigur sigur, sigur sigur e cos ey ta bal a pena pa bo tin e bon, echt bon graba pa bo por laga e hende mira con expresion di e caranan di e hendenan con nan a cambia, con e tur e e Un vibracion, si e vibracion cu ta tin den momento ey bou nan no e e ta algo otro. Y e bunita ta cu e eigenlijk el a den un un bisa El a mustra e esencia di Dia Rincon, e union di Rincon. Sigur. Di unda cu mi ta bin, di pariba, di pabao, di noord, zuid, nos ten cu bin hunto pa celebra un Dia di Rincon. Sigur, sigur. Ora bo ta trahando den tipo di cosnan asina aki, bo ta haña inspiracion. Pasobra ta inspiracion di un hende el a bin pa ban haci esey. Anto el a keda traha riba dje p'e yega ta cos su soñonan cu a ka yega na bo, no sa ki forma, pero nan ta drenta na bo, anto primi riba di bo pa bo hacié. Anto e bunito bo ta bisa con tur ta cana yega pareu, laga nos bisa sin tin ni oloshi, no? Pasobra un tin un hende ta bisa haci pura, pasobra esun ta yegando, manera cos naturalesa. Sí, pasobra nan a sali, si bo coge distancia, bo bisa nan a sali mesun ora, e distancianan ta verschil. Sí, corecto. Diferente, diferente angulo nan a sali diferente E di edat di hende tambe, edat di hende grandi i yong, tur e nan ta meskla ku bestia huntu ku nan, tur eseinan. Anto bo a bisa kon nan a hasié pa tòg tur komprondé, pasobra bo tin kuminsa na komprondé kiko bo tin ku bai hasi. Anto pa bo hasié pa e kai n'e mesun momentu huntu konhuntamente ku tur hende, e no ta algu fásil. Ta kos ku bo tin hasi ku hopi komunikashon, ku radio, ku kos pa bo por logr'é, pero tòg. Me kere na sinti, esun ka toka tambe sinti, epa, tin un kos otro bin, tin un a tende un otro koe, me tende un otro koe banda, mi ta cuatro diferente ko a toka ku cacho supla ku kiko, a to kada hende mes ku a teina na momento e tin dreda drei wak tur area, pasobra e ta den binchi ei, e ta tin binchi ei, e ta den, me e sa kiko e hasi koi nan e skucha. Ne e kos ei ta tremendo. Sigur sigur. Anto riba sa sende e flambeunan, de facto e nan pa sende candela di dia Rincon. Sigur sigur. Anto e ta paga cu ta te dia 30 nochi. Despues di dia Rincon e ta nos ta pare un rato, dofe un rato paso nos tin cu bay trobe bay sosega pa nos por Plania e otro aña tambe, pasobra ta segun bo ta bai, bo ta mira kuantu kos bo por hasi ke dia di Rincon. Korekto. No ta un simpel kos, e ta un kos masha E ta un grandi. kos ku ta krese bai na un kulminashon. Sí, e ta un kos ku mi no sa kon un hende por pensa òf hendenan, pasobra tin ora Bo a kere ta un hende so por a pens'é, pero e por nan a por a pa sinta huntu, papia ku bin ku idea esei. Entonces ei no ta want'é un hende, pero ta un pensamentu si, un pensamentu ku a bin huntu ku a disidí pa ban hasi algu. Pero segun mi nan mes no pensa e tempu ei ta kiko nan a plania pa bai kuné. Pasobra mi ta mirando mas kos, tin ora mi ta sinta anto pensa un tiki mas. Si tal bira tal, si tal bin acerca di tal, anto kico, unda e bay? Correcto. E para bira un cos echt, si tur hende por comprende, pone nan mente y haña e tiki cu nan tin cu haci, hacié, aki un par di tempo ta algo no fantastico nos tin ta drei masha simpel me, sin hopi sèn, anto cu hopi hende ta bin acerca paso nan ta haña nan mes. Un of otro caminda den dje. Correcto. So un ta simplemente pa bin para wak pero tin algo cu abo tambe por haci. Bo tambe haña gana di haci. Anto esey a keda haci'e grandi. Ok, anto eynan tambe ta net pa mi puntra bo. Natural abo san ta coordina tur e fiesta. Pero Wancho, Rosa, mi ta kalke un di nomber, bin cu idea. E ta habrí pa Sigur, Bosan ta sigur. habrí pa tuma e ban. Sigur, sigur. Basta e mes. Sí, pasobra tin hopi di idea, mane un idea ta den trin, ku a kuinsa basta aña kaba den trin ta drei. E festival di kanto krioyo ta ideanan ku a bin aserka. Juvedam. Sí, e Juvedam. Tin Juve Money. Sí. Tur eseinan tur a ideanan ku a bin aserka, ku a bin aserka. Imagina bo, bo yega dado momento ku bo ta hasi tur. E ora ta januari, temporada di di Rincon ta cuinsa. Anto ta tur dia bo ta haña bo cu un cosa seca cu no ta mesun cos cu e otro, cu bo tin cu tuma parti na dje pasobra si no bo a perde. Bo a comprende. Un otro cos cu bo a tuma nota dje cu a hala mi atencion tambe, ta mi sa cu ta djasabra bo si cu mi ta despues di Juvedam, e canamento na diferente cas bay caba na Geyser Place cu bulamento di candela. E ta kuminsá shetor mi kende na San Pedro, na Pe, kono ki Sí. pa bou ayá. Esei nan ta yam'é ruta di E ruta, tradishon. sí, e ruta, sí, ruta di Ta tradishon te konan tambe ku durante aña ku ta sosodé den Rincon. Nan ta rebibé. Sí, ta rebibé den chikitu, pero pa tòg e hendenan ku ta yega Rincon den e temporada di dia Rincon Por partisipá i mira tambe. Bo ta mira un San Juan San Pedro mané ke ta E barí. den temporada di San Juan San Pedro toká awor Ma den kobre. temporada awor. Anto bo tur e demostrashonnan ei ta bin dilanti. Ta un aktividat ku p'e aña aki ta nobo. Ta nobo. Lo e tabata eksistí un tempu pero e aña aki ta nobo sigur. Sí, p'e aña aki sigur sigur ta nobo nobo. E ta mané e ta hinká den otro. Pasobra e tin vários aktividat chikitu di e aña huntu. Anto Na diferente sitio, e ta un sitio No, no. e ta keda move tal Sí. kamin, tal ora. Kada ora e ta pasa Sí, bai ma- ma- bo pa tin tur. San Juan, San Pedro, Sí, tur anto bai ora, kambia tin nan. kuentoment di storia, ta varios kos. Kos ta sosodé. Sí, di hopi hende ta envolví, hendenan di playa, di Noord Saliña, tur hende di Boneiru ta hinká Den e den grupo dje. ei. Ok. En di ta e tambe ta bai para bira algu ku bo tin ku tei pa bo por di lur mira Hepa, ta ki kendenan ke a bin atrobe kuné? M'a komprendé. Mañan mi tin un generashon nobo aki den. Tambe segun mi a hala mi atenshon te mucha hòmber Sendion Valentin tambe ta bin hasi un kos, mi sa ku ta ku pelikula, pero e tambe ta bin move den Rincon, dia di Rincon ku mañan nos no tene natural ta kiko. Sigur, Pero si sigur. tambe ta un kos nobo di e. Sí, ta un algu hopi bon nobo paso nos hóbennan tambe ta mira rònt di nan mundu anto Nan tambe ta studia, nan tambe tin talento. E kos ei ta importante. Kada un di buchanan di Rincon òf di Boneiru, nan tin un talento i nan mester haña áreanan pa nan demostrá. Anto pa nos por mira ta kiko ta e talento ku nan tin. Wèl, Sandy Young ta un di nan, den e hopinan ku ta bai demostrá un talento ku e tin, keda. Traha riba dje i lant'é awor ke e ta tres'é dilanti pa nos hendenan wak. Pero e tambe ta bay bira algu úniko. Úniko. Pasobra e ta hopi importante pa bo por mira vários kos n'e mesun momento. Sí. E ta esei e ta hasi. Vários di. Anto el a skohe un un título masha bon mes. Mi a gosta e título ke el a skohe. Mi a bisa e ta Rebibá e historia. Pasando den tur époka di e herensia kultural di Bonaire. Kon hende ta bisti, kon hende ta balia, kon hende ta kome. Tur e episodionan hende lo mira den Rincon. Paso tin hopi faseta ku ku hendenan a pasa den. Tin nan masha pisá, tin nan ku ta suave, pero ta tin nan ku ta hendenan mester a ègt lucha pa nan por haña nan pan di kada dia. So, si bo pens'é bon, di una nan tabata saka ku ta tin koriente. Si bo di bo hinka den bo kabes ku no ta tin koriente, ke men di ku mi tin un kabrito mi mat'é me. Un mi ta ward'é. Bo kome e kabrito ei ku. E ter dia, si bo di ku ward'é, ora bo di York, a mi. Si, tur esainan e fasenan e tur a bin dilanti pa foral nos hóbennan. Komprondé. A haña, bo ta haña manera un un sintimento otro pa bo antepasadonan. Bo bisa, nos tine masha simpel hoki. Kon mi ta komuniká ku un hende e te na kunuku, mi te na playa o kant di laman. Pero e komunikashon tabata tei, anto fuerte, mas mihó ku awor. Awor aki mes, ku tur nos telefòn. Sí, nos ta topa, nan tabata topa otro, nan tabata yega na kos, nan nan tabata hasi kopi mas kos huntu. Anto ku awor ke bo a bisa ku mester ta hopi mas simpel, tòg nos no ta logra na. E kos ku bo ta bisa ta hopi importante. Awe ta parse ku tur loke nos tin un ta fei shelu la kai. Ta luchanan duru, sacrificionan masha grandi nos antepasadonan haci pa traha e fundeshi cu nos tin awe. Si bo mira distancianan mee cu nan ta cubri, un hende biba te na Noord Saliña e tin cu bay te den Washington pa bay kima carbon. Bo bisa e e, no. Bo tin cana djaki pa hotel wanneer mi awoki. No, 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 no. Mentale. Pero nan tabata haci e den tempo y keda drumi den mondi. A lanta mainta trimpan, hasi nan trabou, den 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 anochi me bai pisca pa nan haña cuminda, Correcto. pa nan por come. Si bo si bo di pensa esei, bo bisa e e nos hendenan echt a lucha A lucha duro, pa nan si. tei. Un cos bunita tambe m'a mira esei ta ayera, e cena di mesa largo. Otro Tabata un cos. innovacion, cosnan bon. Hopi bon. Por wordo haci cu nos hendenan. Anto Ku simpelmente paso ta bai kokinan di Rincon. Korekto, Ta si. e me e hendenan ku ta traha na hotelnan, ku ta traha na. Ayer a mara huntu. Si, ta na mesa yega serka, ta na mesa sirbi, ta na mesa hasi tur kos. Anto e toka rondó dje trese e e e alegria ho inmenso. Inmenso ku e luna ku a sali. Bo por imaginá bo nochi e luna a sali asina sa mi ta kontaba un koko masha straño me ku hopi hende por ta bisa mi ta koi kènsel papia pero mi a sali pasobra mi ta kue flambeu den mondi pa nos bula kandela anto e aña aki nos ta bula dos bia anto e ora ta seis bòshi mi basta flambeu mi tin ku piki mi di pa mi no a molestia niun hende mi a bai mi so mi a sali bani tres or kuater or nei mi kue kaminda di dos por. Cuinsa piki bai, yena, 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 bai. Pero di segun e bai, nochi ta mi ta cera. Ma sigui, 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 bo cuinsa bira scur. Den mira mi scur, bo ta piki, bo no wak bon kico bo ta haci. Mi a haranca un flambeu seco, pero un yato a bin. E yato a cay net riba mi pali pia. Stroba mi cu mi no por a bai e e comemento bunita cu mi ta tin gana. E yato ponemos tur na sumpina. Tur na sumpina, te ainda pia, ye yen sumpina, pero door di conocimento den di pasado tin cos mi monta riba dje, nan mi bula sali. Mi bula sali, e no ta algo cu mi tin mester bay dokter nunca a bin cune. Pero lo stroba bo si un rato. Sí, pero con tene cu door cu mi ta trahando den cone hopi tempo caba e no a stroba mi pa mi sigui haci mi trabajo. No, no, mi stroba bo bay escena. Sí, esey sí mi lamenta, pero papiando cu hende nan mi a mira, mi a sinti den nan con e cu a bay cu tabata un exito completamente. Pero birando bek con e luna a sali, ora cu mi ta den e parti pabou di di Rincon ey, Ai bana para bira manera con ta claridad de luna mi ta piki e cos nei den mondi despues cu e yato cay ta cla cu e oscuridad ni un yato no a hinca mi mi cana piki tur di dia a para bira den e mondi mi ta cana den mi trankil piki tur mi cona piki tur cu mi ta mester te cu tur e fakelnan ta cla prepara pa nos por bay bula candela. Demostrando tambe kon nos ta gradisí asina. Den entrevista ku Glenn tambe mi a sigui bo. Un momento dado bo ta bisa un kos ku a hala mi atenshon. Bo a bisa ku hopi dje kosnan ku ta pasa rondó e dia Rincon, promé ku dia Rincon, den dia Rincon, bo mes no ta e buska nan. Nan ta presentá. Sigur. Hopi. Tin tin ora no bo tin. Cierto pensamiento mi te haci, mi te traha un cas. Di ripiente mi bisa cun mi te busca pa traha e cas. Di ripiente ta bula sali un hende, mi te traha e cas ei pa bo. Sin sa cu bo mes te traha, anto bo ta puntra bo mes, di unda e bin? Anto e hopi di eseinan ta cana bin, nan ta cana yega. Hopi ideanan cu ta. Por ta ami mir'é di ki banda, mir'é dje banda, pero el a kana mas rié ku loke ku mi a pensa. Mi a kere sigur e bira algu pisá ku nos no por logra. Masha fásil me un otro hende tambe ta haña e vishon, e ta haña e señal kon hasié, e ta bira mas hasié. Hopi e ta balotá esei, pero era un komunidat manera Rincon ku tin natural e base di hopi famia, pero lòs for di famia nan a konviví huntu, nan a karga kos huntu. Eigenlijk un ta e kurpa so ta mará ku otro, e mentenan tambe ta mará ku otro. Sigur, sigur. Un por ta drumí e otro ta pensa, pasobra tin bia bo ta pensa ta kon e hòmber na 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 por sa ku loke mi ke hasi den nort e na sùit ta hasiendo mes kos. Anto tin a kana trese e kos ku mi tin ku bai hasi. E men di mi ta mester un pali funchi ku un lele. A diripiente e siguiente dia mi a bula mi te drenta moni pa mi bay cuartel e meneer a cana e aki mi a trece con e ba cay den un cos straño pero ya Bo bo ta tin cu acepte. sigui bay bo tin Si. acepte sigui bay ta con e bo sa aki mi bichi mi cu pal mi ta cushina no pero un cos a yega cerca dje anto Pone ku ta hasi. Mi ta kere dor ku bo ta hasiendo kosnan positivo, hopi positivo, bo ta haña ku hendenan tambe ku ta pensa positivo ta haña señalnan tambe ku ta kuminsá kana kosnan. No, pero e ta Nan ta proba, pega. e ta probia sientífikamente ku si hende, no, meskos ku bo ta bisa bo ku bo kasá. E ta sinti of abo ta sinti ke un kos ta pasando na kas. Ku e telefon yama, e bisa bo si, bo sa e yu a kai na moda di papia. E yu a kaba e kai e skraf su pia. E yama bo bisa bo, bo ta sinti. Pasobra bo ta konopá na otro spiritualmente, mentalmente. Mi ta kere un ta kos nos bai dip aden, pero e ta eksistí i sientífikamente e ta pruebá. 35 aña dia di Rincon. Ki bo ta enfoká e aña aki? Mi ta puntra tema, pasobra bo a bisa kaba herensia kultural. E enfokashon ketu bai ta keda ku nos tin ku bai demostrá mas union, mas kada dia mas. Forá riba e dia, ban kombersá un ku hende, bo ta mir'é e tin gana di sa un kos, splik'é. Einan ta habri un porta, por ta pa un amistat masha grandi mes ku por ta spera bo. E men riba e dia ei bo ta haña e oportunidat pasobra nos tur ta kontentu, nos tur ke selebrá, nos tur hende ta mas habrí i ban sigui asina fomentá riba dje. E parti di union nos tin ku bai traha riba dje, sigui traha riba dje kada bes pa nos por mustra mundu pafó ku por. Ku nos kier, nos por, huntu nos ta yega mas leu n'e paraíso ku nos tur a anhelá pa tin ei. Te esei ta e kos ku nos por traha, ku tur iglesia traha huntu, tur skol, tur mener skol, tur trahador, mandatarionan, tur hende ku ta dirigí hinka nan kabes pa traha den un solo direkshon, ta yuda so nos por yuda otro yega na dje. Esei tabata liña di Papa? Sigur, sigur. Pasobra un hende aki den Refi dice bisa mi, no, e di ku mi, el a bisa mi ku politik, mi di ku bo mi ta sabi ku Bruch. Bruch den politik nunka a haña sosten den Rincon mes. Pero el a, un hende, un kos a bis'é, loke ta mara Rincon ta kultura. Esei si el a haña henter den Rincon su tras. Si, si. Pasobra ami ta huntu kuné hopi fe den aña setenta nan mucha chikí, pero mi ta bai tur kamin huntu kuné. Anto semper el a fomentá. Ku Rincon a sali pero dividí. Un a sali djaki e otro a sali dja e otro. Ku no pone tur kabes huntu nos ta sali yega mas lié. Anto esei el a kuminsá traha den aña setenta na tiki tiki dia dje. Kon nos por logra ku ami ku Nochi tur dos a pensa nos a bai playa. Nos a bai playa ke men di nos a drenta un auto òf un trùk. E koe nos a partié na dos, nos yun don tin gastu, ni peso, ni nada ku nos por kore yega fásil playa. Ke men doló kompartí ta doló doló aliviá. Anto e pensamentunan tambe por tambe por pensa material, esun otro pensa e pinta, esun otro pensa e por pleistu, esun por ku tur yega huntu asina ei. Fásilmente nos ta hasi en tin e ora ei ku e e nos tin bei wak ta kuantu e manera ke kobra, ta kuantu nos tin paga esei, ta kuantu nos asina nos ta yega. Pero si un grupo di hende a traha huntu, e Stadion di Rincon ta un ehèmpelnan. Stadion di Rincon a wòrdu traha dor di hendenan di Rincon ku ta nan, nan a haña material, nan a hasi e trabou. Ta p'esei e stadion a fuerte, e tin hopi kos vibrashon kuné paso ta nos mes hendenan a Ta trahe. rosea ku man di hende, ku mente di hende a trahe. Ta trahe, anto e ora ei bo no por, ta un kos ku. I bo sa su balor tambe? Sigur. Bo ta yega kibr'é fásil. Sigur, sigur. Kada un, p'esei mi a puntra, e trata na papia ku e hóbennan, e stadion ei ta di nos, e stadion nan a bis'é, e stadion ei ta di nos, di Rincon e stadion ta, no ta di gobièrnu. Mi a bisa nan, boso sa kon el a yega? Mi ta saka portret mustra nan, mira bo tio ei, ta bo tio mi ta koba. Komo mucha yòn e ten ku piki ku skòp ta saka habri buraku pa bo traha fundeshi. Anto e ora ei e tio ei mester a pas'é pa su subrinonan, su famianan. Kon nos a yega na e stadion? E kos ta hopi importante pasobra tin hopi kos ku no yega den na Rincon na dje dor di esfuerso di e rinconero ka traha. No ta gewoon un sèn, un proyekto ku bo a haña ku bo a wòrdu traha. E ora no tin balor sentimental pa bo. Pero si abo mes a hinka bo esfuerso den dje, bo a traha duru pa yega na esei, Semper di bo bida bo lo protegá. I bo sa su balor ora. Sigur, sigur. Un otro kos bunita tambe ku mi ta mi ta mira tambe ku ta e kanto krioyo ku ta esun ku ta sostené la mi musikalmente ku e aña aki ta tin hopi énfasis riba e herensia kultural e letranan e kansionnan ami mes no ta músiko no mi por separá kisas ta Seúf e Simadan pero bo san si ta mira e hopi bon pero e letranan si bo a skucha bon. Sí, paso e e e kanto eigenlijk e mester konta bo un historia. E kantika ku bin partisipá e mester konta bo algu, un suseso ku a tuma lugá òf un un opheto, algu di e antepasadonan. Anto e mester tin un balor edukativo. Sigur. I informativo. Esei ta e sali punto di salida. E tin ku hasi ami kurioso ku ta skucha ta kiko ei. Sí, kiko nan a kanta. M'a komprendé ku sí. Anto abo n'e momento ei abo a bai buska ta investigá. Anto bo a sa hopi kos di e pasado. E kantika ku e mucha hòmber gana kuné ai, e ta krea masha hopi interogatorio pa hende. Ta skuch'é bon, e duna bo mas kaminda pa bo bai saka hopi kos ku hopi hende no sa. Anto e kos ei ta importante, bo ta kanta algu ku ta krea den e hende ku ta skuch'é no solamente musikalmente, pasobra e kantika tin hopi ritmo ku bo por bale riba dje, bo por skucha, pero. E tin un mensahe. Ditras di dje. Anto esei ta importante ku bo a tende e mensahe anto sigui kan'é, pasobra bo ta yega na kosnan grandi ku bo mes No sa. Meskos ke esun ke sosode ya sabe, e muchanan, e kuaternan ka bai ku esun di subrina Marjolein ei, nieto di George segun mi, no? George ku a gana, pero ta dimas natural. Yu defuntu Shon Kato esei nan ta tin. Pero esei tambe ta mensahenan grandi. Mi tin un amigu dòkter na Kòrsou, dentista, tabata bin Bonaire antes, el a keda mi tras kore mi tras pasobra mi ta mester a buska sa Kiko ta nifiká e kantika Ban subi seru i damaron? Wak, mi ta kont'é mi no por laga nan spliká mi, pero loke mi ke bisa ta ku kada un kansion tin un mensahe, tin un nifikashon. Bo por bali'é, pero si bo para skuch'é, e ta hasi bo kurioso, bo ta kiko amo ke men Ban subi seru i damaron, ban ban e wega, ta kua ta ta? Ban subi seru i damaron, ban e wega di damanan, si, oke. Si? Si, paso kiko unico cos si cu hopi di e canticanan a Cruza den otro? Tin, nan a drenta den otro. So cada un tabata un cantica riba su mes antes. Anto mi puntra mi tata paso e di cu mi hopi di e canticanan el a lanta hennan como mucha. El tabata lanta hennan caba. Si, men di cu no ta canticanan di. Di su epoca. Di ca tampoco. No. Men di esunnan cu nos tin den canto crioyo ta di nos epoca. Nobo, pero tin un cantiganan tradicional cu nan a toca hopi, ta cantiganan cu ta data hopi aña patras. Anto tur ta historianan a sosode. Anto kico nan a canta nan? Mesco cu fin aña nan ta canta hente na bari, pero esakinan ta historia cu nan ta bunita cu a sosode cu nan ta canta nan trankilo asina y laga e hende, anto door di cant'e E ta muri nunca mas. No, claro cu no. Pero mester tin un hende pa splica si e ta. Pa dañ'e. Pasobra e tin un nificacion. Si, pasobra den dor di fregona den cantica, bo a lubida kico di canta pa hinca un otro cos. E hinca ei, bo tin laga e solamente hinca, no sigui cune. Ma comprende. So esei esei a tuma lugar cu a sigui hinca cos nobo, anto a sigui haci manera parti di e letra di e cantica. No ta bèrdat. No ta bèrdat. Anto e ora e ta krusa un tiki, anto bo ta komprondé e historia. E konteksto den kual e ta kontá. Pasobra kada un ta kantá den e temporada ku e kos a tuma lugá. Sigur, E nan el a kant'é. Bo a komprondé. Den e kuadro ei, e e laga mi yama e baluartenan, un Felipe Santiago, un Nemencio, bo sa tin plan pa nan den Rincon? Natural, tin plenchi, pero tin kosnan mas tangibel, manera un plenchi di nan. Sigur Di nos sigur nos baluarte. tin ku sigui hasi esei. Manera Sigui rondó e blenchi di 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 bruchi bo Sí. papa mes. Tin tin espasio. Mi tin un intenshon for di kuminsamentu promé ku nan a bin ku e busto, mi tin un intenshon ku mi tin ku logr'é ainda, mi ke divulg'é, pero e tin ku bin asina ei, pasobra nunka bo ta haña un hende so a logra kosnan. El a hasi hopi, e bula sali dilanti, pero semper e tin hendenan rondó di dje. Anto e hopi importante pa hendenan sa wanneer. Nochi a logra cierto co pero ta tin hendenan hunto cu ne cu a gui'e cu a sostene cu tur eseinan tambe. Si, anto e co e hopi importante paso e ora ei nan a mira dicon cierto cos ta asina. Anto paso tin cos no a mira e caminda me den ceru cu el a cuinsa pa keda wanta dicon. Ken a inspir'é? Dikon el a bin ku esei? Ta hopi importante pa nos hendenan sa. Anto ora e nan sa, nan a bisa e epa, e ora ei nos tin ku bai hasi algu na dje. So tin ora bo ta haña ku ta un sierto hende so a bini dilanti, pero e tin hopi hende ku a traha. Por ta e a tum'é over si Cargué, si, cargué. Mane un partido obrero e no ta partido di bruchi, no bruchi nan ta lant'é. Anto tin un meneer ku a kuinsa ku e partido, dikon el a kuinsa kuné? Esei a hopi importante pa no por tres'é nan dilanti, anto bo ta mira kuantu baluarte tin a ku a eksistí. Den e herensia ku nos kier tin, a hopi tin. Sigur, sigur. Anto e koi mi tin gana di tres'é. Sak'é pa e bin dilanti. Pasobra hopi hende ainda sa di dje ku por put'é bon riba papel i tres'é pa nos hóbennan wak. Ok. E e e esun di e hóbennan ei tambe ta esun nos a bis'é ta un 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 ei bo bisa un garantia Ku e herensia ta kargá pa hubentut. Awor, for di dia Rincon ku nos ta bai tuma lugá, e biaha aki bo sa kuminsá fen komienso di luna, fen mart. Ta pasobra ta tin hopi aktividat ta yega serka bo bisa tene mi por mi por mi por pròp nan den un dia so. No, sigur paso tin nan ku ku bo dispone algu. E ta keda ku hopi pregunta, kon? Anto bo mester tin un espasio kaminda si bo por habri dediká mas tantu tempu na sierto kosnan. Pasobra tur tin nan historia. Dikon e nan ta bula kandela? Bo mester por bai un tiki mas duidelijk pa e ora e hende a koe, ah, nos tin ku sigui kuné, òf nos tin ku kambi'é, òf nos por kambi'é. E kone tur nos tin ku hasi nan duidelijk pa nos hobennan ku ta bin. Tin ora tin kosnan masha chistoso, wanneer tin wanneer un Sandy Young. Sí. Di un bo tin ku para ketu bo dikon Sandy Young ta hasi loke nan ku e hasi. Ami si a yega na dikon. Ok, ok. Hopi hende no ta para ketu puntra dikon un Sandy Young ta hasi loke Sandy Young ta hasi. Pero bo tin ku bai bek. Pa bai sa di unda su rais ta. Rais ta. Anto e ora bo bisa, Hepa, e mucha ki mester por i por mas. M'a komprende bo. Mi ta bibi aki oye. Oyente bo ta lia. Hallo, bon tardi. Bon tardi. Mi compatriótico Bubuchi, mi ta desea bo éxito pa e 35 aña aki cu ta ya nos ta den e celebracion di Dia di Rincon. Mi ke pidi bo algun puntonan pa ku tene kuenta kuné, pasobra mi sa mi ta un opservador di e situashon na Boneiru aki, mi ta mi ta tuma nota di tur kos kiko ta pasando, tur desaroyo. Mi ke bisa bo esaki komo konseho pa e dia di Rincon. Skucha bon ki mi ta bai papia. Mi mi konseho ta pa kada aña. Ora cu ta celebra e Dia di Rincon, hacié na nomber di un di e baluartenan cu a contribuí cu e cultura of e, ya, nos cosnan di Rincon cu a contribuí den pasado, pasobra hopi nan no ta ei mas, nos heroenan anto, laat mi bis'é asina, anto hacié. Tur aña pasobra tin hopi nomber, manera Felipe Santiago, Lemencia Winklaar, nos nos ta di Rincon nos ta nos conoce no pa dueño grandenan cu no ta ei mas. Tur cu a contribuí haci e dia di Rincon na na nomber di un di nan. Anto tin un cantica cu esai ta e cantica mi ta kere cu mester bira e himno pa e. Dia di Rincon. No e himno, ban bisa ban bisa e himno pa habri Dia Rincon ku esun ku Echi a kanta. Mi ta kere ku bo sa esei. Ku Rincon no tin oro, no tin petroleo, no tin nada, pero talento si e tin. Anto esei ta un kantika tremendo pa e aktividat pa habri e Dia di Rincon ku esei. Anto pa trata di mantené tambe mas tantu e kantikanan krioyo riba e dia di Rincon ku e kumindanan tambe di Rincon pa e dia krioyo. Pasobra tin bia e kos ta saliendo fe man, ya pasá mi ta tin mi kritika e no mester bira un feria internashonal. Laga e kos keda komo un kultura, komo kultura di Rincon ku ta representá e teritorio di Boneiru aki tambe. Pasa felis tardi. Danki. E ma keda ta un otro kantika e ta bai bisa di himno, pasobra e himno ta esun di Echi, bos nan a skohe pa esun di Echi. Esei nos tin varios aña kaba ku hopi hendenan ku a skucha e kantika bo e ta bisa bo ta kiko ta e rinkonero, pasobra Si bo wak bon, mayoria di nan no tin e plaka. No, ta talento na monton. Tesoro Ta skondí. talento na monton. Esei talento sí, ta Nos tot e met nan tini. Ok. E e pinta ke el a bisa di no laga bira un feria internashonal ta bon pa bo reakshoná un rato riba dje. Énfasis riba e kuminda lokal. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi. Eddie kon ta bai? Bubuchi kon yanga kon bai. Bo saba trese un kos hopi grandi awo, hopi grandi ta. Anto mi ke bisa bo algu ku a sosodé ku mi ta kòrda e kos ki ta na shete tres e la kos. Manera bo sta bisa e hendenan ku ta sali dilanti ta haña un grado, pero loke nan ta inspirá nan òf ta nan mes inspirashon huntu ku otronan nan a logra. Anto mi ke duna kòrtik asina aki un parti ku a hasi mi. Hopi konosí, no na Boneiru so, pero den mundu. Anto mi di, No, mi tin ku trese kos aki dilanti, pasobra ta bèrdat loke bo a trese dilanti i esei nos mester hasi tambe pa nos hende. Eddie ta konosí pa landamentu na Boneiru, ta konosí pa hopi otro kosnan tambe, pero landamentu ta un kos ku el a hasi gran parti di su bida. Anto kiko ta pasa? E hende. Ora ku mi a bin ke koe ka inspirá mi, pasobra mi ta ke bai sio, pero mi no ta tin niun vooropleiding pa nada. Mi ta tin niun diploma ni nada, so ta lagere school so mi a kaba. Anto e ora ei meneer Frans, defunto meneer Frans, nos yam'é Joe Frans, komo deputado di aden e tempu ei, mi ta tin bon kontakto kuné, el a hasi su máksimo esfuerso pa mi por a yega Kòrsou pa mi por a studia den e direkshon pa bira instruktor. Mi tabata e úniko hende meimei tur hendenan ku tur sorti diploma ku segun ta tin un klase di diploma, pero e gana ku mi ta tin i i mi a usa tambe e konosementu, e sabiduria ku Kreador a bendisha mi kuné i mi a logra den. Dus e loko ta un kos masha grandi, anto e kos ku mi ta kere nos mester kue ward'é tur mucha òf hendenan ku ta skucha. Hasi esei pasobra esei ta hasi bo grandi ora bo ta hasi kos ku amor. Sèn ta bini mes, nos mester di dje. Hoy en dia mundu a bira asina pegá ku sèn ku nan por hasi nèt. P'esei hopi bia nan ta logra òf ta logra pero ku hopi esfuerso un mester hasi. Danki, mi ta keda den. Danki. Des deskubrí talentonan ta un ta un kos bunita. Sigur sigur. E feria internashonal e karakter. Kon kon bo ta purba tene Kon mi. Maar ayera e tabata zuiver. Sí. Ja, el a kuminsá ku su kala, e ta tin su su yuan, no yuan no, kabritu di Yorki, e ta tin piská, e ta tin salá di mondi. Mi ta kòrda e de laatste tabata un otro, e cake, mi ta kòrda ki e tabata. En todo kaso. Hopi importante pa mi por bai un tiki patras. Sí, sí. Anto mi ta stori pa tur hende Komprondé. komprondé kiko e kos aki ta. Rincon ame lanta, mi tin mester un hende ku a konta mi, ame lanta haña Rincon ku kiko. Mi ta korta ora, mi ta tuma esei nos ta tene sera un rato pe por splika, si no, si oyente bo ta na liña bo ta haña un chèns. Bon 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 tardi, bon tardi nochi, bon tardi Bubuchi ku Eric. Ami ke sali, mi ke sali bole enkurashá Bubuchi, tremendo trabou bo ta hasi ku bo tin Bubuchi, ta Eric bo sa ken mi ta, ami ke si. Mi ke sigui enkurashá bo paso sa ku e hóbennan ku ta subiendo chikitu ki. Nan ta garantisa e futuro di henter e kos aki. Sigui ku e bon trabou ku bo ta hasi ku bo tim. Anto mi ke djis rekorda bo pa ora bo finalisá bisa tur hende ku ke bin Rincon ku ora komportashon ta hopi importante. Kada ken ta bini riba nan propio risiko, anto komportá nan den tráfiko pasobra di Rincon ta ei pa keda. Ke men di éksito. Danki Eric. Tene sera man. Si. Eric, bo kier reacciona un rato riba dje? Eric, danki, danki. Sigur, sigur nos lo bai haci nos esfuerzo tambe pa papia cu nos hendenan, vooral nos hendenan cu no conoce camindanan bon, pa tene, paga tinu con nan ta core. No tin pura. Ora cu bo yega bo ta por haña saus toch. E men di bai di bo trankil, core, si bo ke mas cos, waba bo bin hopi trimpa mainta. Anto tene kuenta ku nos tin hopi kosnan ku por okashoná un daño. Nos kamindanan no ta tòp tòp pero nos ta purba na drecha nan. Kòrda ku nos tin nos burikunan tambe kanta i kaya. Nos tin nos hendenan ku ta hanshá tambe pa yega. Ke men di kore di bo trankil, yega, trata na yega trimpan, gosa di bo dia, anto ora ku e kurpa ta bon, Na tinu bek, bole subi bo kas, bai bo kas trankilo, pa asina ei nos por garantisá ku otro aña nos tin bo. Esei no tin ke garantisá. Pa otro aña abo bin plus ku mas amigu di bo bin aserka. Sigur, sigur. Mi ke sigui un bes riba e parti ku ta hopi importante. Mi ke pa no Winklaar so skucha esaki pero tur nos hendenan di Rincon ke yega serka boso pa splika boso. Laat mi konta un pida storia prome anto boso lo mira dikon mi ta reakshoná djasina. Antes ku mi a lanta den Rincon no ta existi ku un hende por yega den Rincon bin biba sin delastu un hende den Rincon sa ta ken. No ta existi un hende ta malo den Rincon cu un hende no sa. No ta existi un hende muri den Rincon cu hendenan di Rincon tur no sa di dje. Si na tin un hende malo, tur hende sa y tur hende ta purba yega cerca pa yud'e. Tur hende cu tin un doló sa otronan ta yega cerca pa yud'e. N'e mesun momento nos a traha un festival of un festival a wòrdu organisá pa wòrdu hasí. E festival e yama Dia di Rincon. Esei ke men di kada un hende di Rincon ta doño di e festival i te tin ku kuida e festival, te tin ku zòr pa no tin filtrashon di nada malu den dje. Imaginá bo, ta nos ta doño tereno, doño di tur kos, anto otro no por yega bin hasi nada. Pues, pa p'esei ta e doló ku awor aki ta otro hende ta bin paso nos mes a drumi habri porta pa tur otro hende por yega, anto awor nos ta mira e doló. Pero si nos mes sera kabes, ta nos mes tin tent, ta nos mes ta organisá, ta nos mes tin e e gara di Dia di Rincon den nos man, ta imposibel ku e kos por kana bira otro kos. Ta gewoon Nos komo ruman huntu den Rincon ta bisa, Mira aki, awe t'esaki ta bai, t'esun ei nos te hasi, t'e kaminda ei no por hinga. E ora ei no por tin infiltrashon, no por tin festival internashonal, no por tin nada. Dia di Rincon a kuinsa ku ta hende di Rincon so ta tin kushina tur kaminda rònt Rincon. Laga mi bisa ku awor aki Si bo por konta nan riba bo planta i man, bo ta hasié. El a pala bira ku nos hendenan mes, Nai no, ta mi gosa mi ke gosa, ami ke, mi na bale mi te bale aki. Anto No e ke ora ei, molestiá. no ke molestiá. Ta nos dia, ta nos tin ku demostrá kiko Rincon tin aden. No otro hende djafó Bin demostrá nos ta kiko ta Rincon. Pues einan e kos ta sintá. Paso kiko ku bo buta, bo bin ku lei, bo bin ku tur sort di kos buta, nan ta pasa riba dje tòg. Pero si ta nos mes tin e den nos man, nan yu hende por kambi'é. Pues esei e mensahe ku mi ke trese bon kla na kada un yu di Rincon òf boneriano en general. Ku ta nos tin ku mantené nos kosnan. Nos tin ku no ban krea lei ku ko bo ta paso lei ta ei pa hende kibra. Pero si ta nos mes a hasié, nos a hasié for di nos kurason i nos a hasi loke ku nos ta wòrdu dirigí djariba pa hasi. E mensahe mi tin pa loke ta trata ku unda e direkshon di e festival ta kana bai pasobra nos a laga ku ta otro hende ta bin paso pa e festival drai no mester di hende si. Si nos no tin hende nos no por drai pero e hende mester bin kesun ka bin djafó ku a bin kambia e kos e tin ku bin para wak. Pero si nos no ta hasi nada, si nos mes ke para wak, ta E ta ken bira un nos ta para buraco, wak? e ta bira un buraco pe drenta. Sí, e no ta yega Wel, te pe cambi'é. Wel, bo, bo, chi, no pasobra bo ta sinta mi dilanti. Si tin un hende cu no a comprende loke bo a bisa awor, ami ta bini na school, mi ta bisa te ta hopi cla bo a bisa e cos. Dia di Rincon ta cay lanta cu e rinconero. Sigur. Si e rinconero habri man, laga e bay, e tin nada di yora. Sí. E por yora. No, e no por yora. Despues morto di misa e ora. Sí, ta sinta por por sinta laga e sigui bay. Ok. Oyente bo ta na liña. Bon tardi. Bon tardi. Scuchando e programa no, mi ta kere cu e organisadornan di Dia di Rincon mes ta bezig ta kibrando e Dia di Rincon de forma cu nan ta actua. Pasobra e prijsnan ku nan ta kobra pa e tèntnan ta prijsnan absurd haltu pa un rinkonero ku ke hasi un aktividat, e dia e presentá su arte, su kosnan pa por duna na e bishitantenan. Pasobra nan ta wak e prijs ku nan ta kobra pero nan no ta tene kuenta ku e gastu ku e hende tin pa e forma su tènt. E kosnan ku nan tin ku kumpra pa e bende den tent. Despues ke kaba e tin e tin molèster trobe pa desarmá e tent. Anto e kosnan ei tur ta gastu pa e rinkonero. E rinkonero ta un hende, e koe mester ta un aktividat pa e rinkonero por hasi un fundraising pa e por ofresé su servisio. Pero e kos a para bira negoshi. E kos a para bira negoshi. Ta p'esei rinkoneronan no por afòrt E gastu ku nan ta kobra di seishen, kuatroshen sinkuenta, doshen piku, treshen piku pa hasi tur e kosnan. Pasobra fuera di esei nan tin ku kumpra e materialnan pa nan hasi koi. I otro un kos tambe, e Dia di Rincon a para bira un festival di palèt. Tur e tèntnan ku mira ta palèt. No tin nada, Fudeco no ta coopera cu nada pa bisa e hendenan cu ta bin tende ki nos a aporta, nos a duna un subsidi pa bo por cumpra rama coco ke cone. Pasobra tur hende a bira negoshi. Un rama di coco bira dos pa tres dollar roki bo cumpra un rama di coco. Si bo no tin caminda pa bo kita e cosnan tur ta gasto pa e hende, anto kico a pasa? E hende djafó, e rinconero no ta haci nada. E djafó a bin e mira e posibilidat e bai hasié pasobra e hasié e malo. Pero e rinkonero si a keda semper. Anto e kosnan tur a bai atras, e kultura, e arte, ku tur e kosnan ei tur a bai atras. Bo den diferente programa dia ku dia Rincon kuinsa tur e kosnan ku ta tin e kosnan ei no tin mas. Bo ku no a konservá E kosnan pa no keda ke dia pa ora ku e bishitante bin p'e mira e kustumber, e kosnan di ántes. E kosnan no tin mas. Dia di Rincon bira kome, bebe, bochincha di muzik, ke kosnan wak ken tin muzik mas duru, ke kosnan. P'esei dia di Rincon bira awor aki. Danki Bon, pa, esei. danki pa bo aporte. Ok, un kritika di otro banda. Sí. Kon bo ta mira? Pero e ta simpel. Wak, ora bo ta organisá, bo tin sierto kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Bon, unu, bo tin gastunan pa bo hasi e dia di Rincon. Bo no ke pensa mesora ban saka e gastu riba lomba di otro hende. Kon bo ke saka e gastu? Bo tin ku repartié e gastu. Ta p'esei. Tin ora nos hendenan tin buska informashon, anto e ora ei nan ta komprondé ta kiko e kos ta. Nos a purba repartí e gastu riba dia, ke men di awoki no ta un dia tin ku bo por hasi uso di bo tènt. E men e seishen ke papia di dje ta repartí den seis dia. Anto unda bo ta haña e oportunidat ku bo por. Haña un tent di shen dòler pa dia, hañando koriente ku anto tur e atrakshonnan ku tin rondó ku tur hendenan Ke ku ta seis shen bin. dòler mi por seis dia mi por hasi aktividat ku e. Sigur sigur. Ta p'esei bo tin ku hasi e kos un tiki mas atraktivo, bo tin hasi un forma ku bo no ta bai traha un tent pa un dia so. E tent a wòrdu traha pa mas dia. Anto bo e sèn ku bo a traha pa e tent, bo a wak e ta repartí riba dia ku bo por saka mas pobrecho for di dje. Anto esei nos a purba na pensa kon nos por hasié, pasobra e un dia E koriente sí a keda mesun kos. E ponemente koriente sí a keda halamente i waya di koriente nos mester hasié. Mester bin iluminashon, mester bin koriente pa hendenan usa den tent, mester bin tokamentu, mester bin baliamentu, tur eseinan mester tur ta gastu. Di unda e gastu ta bin òf e pago pa e gastu ta bin, e tin ku bin di un kaminda. I pa nos, nos a purba di ban plam'é riba mas dia. Ora nos plam'é riba mas dia, e kosto pa e dia ta bira mas ménos. Ta esei ta e splikashon. I loke ku el a trese di dos ta e kon e kosnan a bai atras. E kosnan a bai atras pavia ku no ta nos hendenan, e palèt ku a bin aden, pasobra no ta nos hendenan a trahando e tèntnan. Nos hendenan ta kustumá bai mondi, nan ta kap nan baranan ku nan staka, ku nan kosnan. E kosnan ei nan tabata usa. Pero e hende ku a bin djafó no konosé e parti No, ei. e ta pasa buska bobo pa lèt mi trae. Sí, ta esei e por a hasi. Pero nos hendenan tambe por yuda den e parti ei di ofresé e amigonan, pasobra e hende no ta yega Rincon Si en konse Rincon. E mester a E bin. tin un amigu di e ku ta Si a siñ'é. bin ku ne. E ke amigu ei si por bis'é, mira aki, mi konosé tal hende ku por yuda bo traha un tent netamente kulturalmente ku Korekto. nos por usa. Nos ta P'esei nos ta ta e. papia pa dje. Si. Oyente bo ta liña. Aha, Rochi bon tardi. Bon tardi. Bubuchi bon tardi. Bon tardi. Mi tin un reaccion chikito asina aki riba e locual cu e splicacion cu Bubuchi a duna awor ei. Di cua? Di Esun di cosnan cu ta pasa den Rincon, anto cu no tin un hende cu no sa. Aha. E coy a pone un cantica di wewe a flash mesora den mi mente. Anke cu ta tin critica riba e cantica despues pa kisas pa su titulo of kio, e hacidor di redu. Aha. Ke menta dor di e hacidor di redu, e noticia ta core positivamente ku tur hende den bario ta haña sa. Ok. Anto wewe a bisa ta danki na e hacidor di redu. Ke meni e e sistema ta trece dilanti ku laga nos bisa hopi hende a rabia p'e titulo di e kantika e hacidor di redu pero den realidad e ta. Pero un ta redu e ta ta informacion e ta. Informacion si. Danki. Danki. Mi ta aprecia. Awor bo bo ci bini den riba Fermin. Mi ta corda e den cuminsamentu tabata posibel tambe cu minti mester y ten. Na mi cura y cas tambe mi ta bende cos. Sigur sigur. Den mi balcon tambe mi por a traha un cos bende. Si. Te mi ta mester huur mes. No. Pasobra ta mi kos mi ta bende. Sí. Mi ta sòru pa mi gastu abou. Esei lo ta esun ideal. Ku kada kas. Kada kas disidí e ai te bira e kaminda ku e ta ofresé e kuminda netamente di Rincon. Bo ke un bon yòrki bai na e bisiña di bo papi. Mi amigu di. Wilson. Wilson, si. Bon yòrki. Sí. Mi ta kòrda ta kada bai te pabou ya bai buska e yòrki. Sí, loke ku ta p'esei e la kuinsa tambe ku e dia di Rincon den partinan afó di Rincon. Plamá, sí. E ta plamá hopi bon. Pero dor ku e kos ta e kos prinsipal atrobe ku nos a laga ku ta otro hende djafó a mira oportunidat. Pasobra tin hende djafó ta mira oportunidat pa traha sèn sí. Den dia di Rincon. Anto nos mes tin e miedu di traha sèn. Anto esei a pone ku nos a hala tra laga otro hendenan bin hasi e kos. Oyente bo ta na liña. Oyente bo Aha, ta bon, bon. Sí, papia. Ah, sí, mi ta ei. Sí, dal bai. Bo sta skuchami? Sí. Sí, ok. Bon tardi. Tene ki mi ke bisa ki mi a skuchando bo buchi. Tin kosnan ku nos por hasi, en bèrdat komo rinkonero, pero tin kos tambe mi a kere ku e e organisashon tambe ku ora bon ta nos fiesta, pero tin un organisashon, asina tin un organisashon ku a kuminsá ke kos ta bo ta buta e. e manera kon e tin ku bai. Anto si tin kaminda ku si por tin greep riba kos, manera por ehèmpel e asuntu di e tèntnan, si nos ke mantené originalidat, mi a yega trese koki dilanti kaba mi a basa, pero mi ta bole bis'é atrobe, bole ripitié, hasi fundraising durante e añanan, ke durante durante e aña. Ke men di komo Fudeco mes bin ku aktividat maske ta un òf dos bia pa aña pa rekoudá fondo. Pidi pèrmit na amig'i tera laman ku shelu ku bo e awa ku tur ku por kap palu, anto esei tambe ta parti di nos tradishon. Na e tempu palunan ka dura doshen aña den daki kas ku ta putri ku bichin ta kue na nos ta kòrta un solo un bia. De ku tin un akademia ei riba nan òf si tin container òf si tin tereno traha tèntnan laga e bachi nobo ku nos ta fortifiká e palunan di ántes usa heru huntu ku nan kubri nan pero de ku mes tin e tèntnan. Si e tin su food courtnan, e tin su tentnan special pa food court. E tin otro tentnan pa otro actividadnan. Anto ora kende ta paga huur, anto aki tin cuente bin cu bo mesun por bin buta den un fiesta. Si ta ami ta organisa un cos, y si tin un cos cu mi ke proyecta, anto mi ke pa mundo bin mira, ser reconoci cu ne ami ta responsabel. Pe ora wende buta un fiesta bisa boso tur bin bisti na blanco, no wende cana yega na cora, e keda manda un cabrito bay mey garde. Ke mendi. Ta nos mester tambe tin un kaminda ku si tin greep riba bos. Anto e greepnan ta kuminsá dor di ta kreativo. Anto esaki ta un di nan. Anto un di e stèntnan ei tambe mester por surgi komo un kaminda ku hende por yega a informashon pa mira en bèrdat asina nos kasnan a wòrdu traha. Anto e stèntnan mes den e dia ei ta un refleho di kiko nos tin den nos kultura ku ta nos tempu di kòrta palu. Anto ora hende paga, laga e paga eenmalig, e ta paga inkluí tènt. E ta paga sea ke e ta e mag skohe solamente ke mes ta harm'é, a traha un handleiding òf un bijsluiter kon ta harm'é òf amfudé ku tiene ku ta harm'é ta paga pa harm'é. Anto parti tenemento di kuminda kayente keseinan tambe. Bin ku sistemanan, laga nos artistanan, nos mucha na e skol bin huntu, traha diferente tipo di kosnan manera un fòni kalki, un baki sende bim, un kos hinka shaver nan skondí den dje. Sea ta besteed e uit ku par di hende den rincon. Ku ke tras em ta bisa ok mi ta hür Shevrin te aña of Fudeco tambe tin e parti ei i e ta hür nan tambe ta un forma pa Fudeco mes pa Fudeco mes a rigoner pa tambe tras em pa asina tin fondo pa e sigui ku su kos pa dilanti. Esei ta hopi di e kosnan. M'a partisipá den e parti di traha maneho pa pañanan kultural keseinan. Mester ta un eksigensia pa tin un sierto trahe bistí Vooral esunnan ku tin tent. Mi ke mi a bon tin greep riba tur otro hende, pero bo ta bin partisipá den mi fiesta, bo ta usa mi tent, bo ta usa mi shavernan pa pasobra ami ta responsabel pa e salubridat di e pueblo i bo ta bisti na un sierto paña. Anto esei mester bai ta algu ku ta ankrá i ku deko òf rincon, whatever ke komishon yama, mester por para riba e parti kultura i ankr'é. Pasa bo e orde den nan, pone pañanan, mara nan i tin sierto aktividatnan, mara nan na lei. Handhaaf nan. Bo ta inspecteur. Mes con nan ta cana controla e calidad di cuminda, cana controla ken den tem no tin e pañanan bisti segun e forma aki. Ta cuanto cos di conecta. Ke men tin cierto cosnan cu si por haci y tin otro cosnan cu no por haci. Asina nos por ta hopi creativo. Tambe laga nos muchanan cuminsa siña durante aña, duna les di cuminda nos hobennan. Ken no a bisa ku un seti hoben di verkennis of whatever of un grupo ku ke kore nan baiskel den Rincon of whatever nan ke kushina un kos. Dikon nan por kushina? Nan por, nan grai, nan ta steun nan. Hasi proyektonan kaminda ku ta stimulá nan pa nan tambe tin nan tèn. No mes pensa riba tèn mas pasobra Fudeco mes tin e. Tin diferente kosnan ku por hasi ku di parti di un organisashon, e organisashon mes por karg'el. Mi ta bolbe bisa i mi tin ideanan de sobra, pero awor ku mi ta sera te akinan. Bon. Ora ku bo kontakto ku bo buchi, bo tin idea di sobra. Si, ya, e idea ta bon pa trese idea trempan dilanti, si por realisa algun di nan mas ku bon bini, mi ta magina. Che, ta p'esei fe den kuminsamentu mi a bisa, mi keda bis'é e kos ta dia di Rincon. Enton un organisashon so por karg'é, pasobra p'esei basta tempu mi a kuminsa skuif kosnan pa otro hende. Pasobra e ta bira inmensamente, ta hopi trabou ta wòrdu hasi, hopi pensamentu, hopi kos tin ku wòrdu hasi. Bo por un organisashon so por hasi. Por karga. Tin kosnan ku ta gewoon durante aña otro organisashonnan tin ku lanta òf skolnan pa hasi sierto kosnan. Otro hendenan tambe por lanta disidí awor mi te demostrá kon te traha kon to hasi. Pasobra Te fe hopi aña caba a bin ke pensamentu pa nos mes a bay traha tent. Pero ora nos bay traha tent e te bira un otro un dolor de cabes cu Ta basta sèn e hende ku ta traha e tènt pa bo bai traha kuné. Pues p'esei e pensamentu tabata hopi bon fe den kuminsamentu ku ta klupnan. E men un klup ta haña e tènt, anto e peso ta wòrdu plamá den e klup. No ta un hende so ta e traha, sí, hasi e kos, pero bo ta haña bo ku tin diferente organisashon ku klupnan den Rincon. Ku por tuma e tèntnan, pasobra durante aña nan tin ku hasi fundraiser pa yega na nan kosnan, e ora nan ta haña e di Rincon pa nan por traha riba dje, anto nan lo ta e hende prinsipal ku lo tin e tèntnan, anto e tèntnan lo bai un otro un kamin na nan klup òf na nan sede asina. Asina nan por hasié mas fásil, pasobra tin e pensamentunan, tin hopi pensamentu bon. Pero pa bo realis'é ta un otro. Bo por keda den un organisashon so. No, Mas organisashon mester bisa den ami ta tuma ku e tènt pa hasi, m'a kompartí. Sí. Bubuchi, un par di dia falta na bo pa hasi un yamada. E pinta kos ta ku nos ta apresiá ku e kritikanan ta bin, pero hopi nos tin ku konsentrá pa dja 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 marso. Dja marso awor e ta eksitoso tot en mèt. I naturalmente tur idea ku a bini lo mester hinka nan un kaminda pa wak kon ta bai atendé ku nan. Na bo pa e ultimo palabra pa bo yama bo hendenan. Uno, laat mi bisa e hendenan, tende bon kuenta ku pa bo move mundu un hende ni un organisashon por hasié. Ta huntamente varios hende huntu ku yega bo ta move seru, bo ta move baranka, bo ta move tur kos. Pero nos no por sinta wak un hende, un grupo, un team so pa yega pa hasi kosnan konhuntamente yega serka, anto e ora ei e splikashon ta bin ta kiko ta e dolor di kabesnan ku tin, pasobra ta nos ta Rincon, e tin un kantika ta bisa ta nos ta Rincon ta ki tin Simadan, pero no ta Fudeco ta Simadan, ta e rinconeronan ta Simadan, anto ta asina e bai, nos ta trahando pa tin e infrastruktura ku bo por traha riba dje. Nos a kree hopi aña kaba ku nos a yega na esei ku otro gruponan tambe por yega serka pa hasi sierto kosnan. Mi ta gradesido na tur esunnan ku ya kaba a komprondé e mensahe ku a kuminsá yega serka ku ta hasiendo kosnan rondó de Dia di Rincon i engrandesiendo ku ta aliviá e peso ku tin pasobra ta un peso masha grandi me Te ainda mi ta puntra mi mes kon mi a karga e koe pa 20 aña kaba sin dal abou den otro, pero te ainda nos a karg'é, anto e ultimo añanan aki mi a sinti ku nos hendenan a kuminsá realisá ku nan tin ku yega serka i tuma sierto partinan si nan ke pa e ègt e dia di Rincon bira algu úniko na mundu. Den mi rosea. Tur nos hendenan ku ta skuchando, tur nos hendenan ku ta anhelando e dia di Rincon, mi kier a hasi un invitashon na bosonan tur. Nos ta bai tin un selebrashon hopi grandi ku hopi aktividat den oto ku tin hopi hende ta bai bin serka nos. Ban ta mas trankilo, ban ta mas amikal, ban ta un tiki mas trankil den e dianan pasobra nos tur ta bai selebrá, nos tur ta ta kontentu. I e invitashon ta yega serka boso pa tur hende yega serka, ban gosa de Dia di Rincon. E aña aki ta di 35 aña ku nos ta bai selebrá e Dia di Rincon. Ta un kos grandi nos ta tin pa bosonan tur. E ta pa bosonan tur i yega serka bin gosa serka no. Di mi parti tambe éksito. Nos a tende ku ta bai tin dushi dia. Mañana nos ta di Saint Dion i djabièrnè nos ta laga pueblo papia kosnan positivo so pa Dia di Rincon. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.